Tere õhtust, meediakriitika saade alustab taas stuudios Ivan Makarov ja Andri Kiige. Ja täna siis jälle hulk tõsiseid teemasid on meid ees ootamas. Võtame siit, et mitte aega raisata kohe slaidi ette. Esimene teema siis meie taga ja Kristina Kull vaatab meile sealt vastu. Tegemist on siis ringvaate saatega ERR-is. Ja kas sa tahad või midagi öelda või vaatame klippi? Enne kui me vaatame klippi, ma kohe ütlen, et praegu me hakkame tegelema sigade ette pärlit loopimisega. Ja vaatame siis klippi. Meil on nüüd stuudios Kristina Kull, kes esimesena maailmas uurib teaduslikult, kas sigadel on igav. Kristina, kuidas sa seda teed? Jaa, väga tore, et saan siin sigadest rääkida. See uurimus tõesti on teaduslikult maailmas üks ainukordne ja harukordne projekt ja mina doktorandina uurin täpsemalt siis sigade igavust ajataju kaudu, sest et nagu inimestelt teame, siis ajataju muutub olenevalt sellest, kas meil on põnev olla, et siis kas aeg lendab linnutiivul või kas meil on igav ja aeg läheb mööda teosammul. No nii. Ja kas on sinu midagi kommenteerida selle kohta? Tegelikult ma kujutan ette, et näiteks lugupeetud Kristina Kull, doktorant, võiks minna näiteks riigikokku ja uurida seal, kui igav on meie rahvasaadikutel, kuna nad ei käi infotunnis ikka põikväiselt, järelikult neil on seal igav ja äkki alustaks ikka sealt ja siis jõuame ka sigadeni välja. Siin ma tahan veel toonitada, et Eesti on jälle, mis mind rõõmustab isiklikult, et Eesti on jälle maailma esireas. Me olime tiigrihüppega kogu aeg ees, me olime IT-riigina, kuulsad väga üle maailma, veel tänu sellele, et Kersti Kaljulaid sõitis ringi ja kogu aeg rääkis, et ma olen IT-riigis, ma olen IT-riigist. Ja rääkiski meid suureks. Ja rääkis meid suureks Eestit. Aga selgub, et mitte kusagil maailmas ei tehta nii tõsiseid sigade igavlemise uuringuid. Üldse mitte mingisuguseid uuringud, mis on seotud sigade igavlemisega, ei tehta. Sigade aja sisustamisega siis. Ja see ühelt poolt me oleme jälle esimesed ja teiselt poolt see näitab, et see maailm ei ole lootusetu. Et järelikult, et on olemas põhjusi optimismiks, sest teistes maades ikka loll on suhteliselt vähe. Kuna seal ei tegeleta selle teemaga. No igatahes loodetavasti me saame siis midagi vähemalt uut teada selle kohta, kuidas eestlad või vabandus sigadel aeg läheb. Mulle meenutab üldse, see oli muide väga hea saade ja seal näidati väga sümpaatseid sigu ja põrsaid ja mulle näis see mingisuguse sellise, võibolla me alahindame näiteks seda saadet ringvaade, võibolla me alahindame lugupeetud noordoktoranti, võibolla see on nagu mingi Krõlovi valm. Aga sellest veel ühest fragmentist ilmselt hakkate midagi juba tajuma ja aimama. Kui halbades või heades tingimustes siis Eesti sead elavad, kui igav neil on? Kardan, et pean ütlema, et neil sigadel on väga igav, et kahjuks on teada, et Eesti sigade elu ei ole kahjuks väga, väga hea. Et pean ütlema, et meil mõned farmid on, kes on need nii-öelda tublid farmid, need ühega sõrmedel võib üles lugeda, kes tõesti peavad sigu siis sellistes tingimustes, kus nad saavad tuhnida ja nad saavad põhku ja allapanu. Aga 97% sigadest nad võivad und näha sellistest tingimustest, et nende elu kahjuks tõesti ei ole seale ega ühelegi loomale elamisväärne. Kuule, Andri, mul oli selline tunne, et räägitakse meist, räägitakse Eesti elanikest. No kogu aeg kasutati Eesti siga ja Eesti sead ja ma kohe mõtlesin kohe rahvale, et üldiselt no ei ole põhku allapanekuks, ei ole tingimused head. Igav vahel on eriti selle koronapiirangute ajal oli ju väga igav.
ja selline tunne, et see oli nagu jälle mingisugune osa Riigikogu infotunnist, et rahvasaadikud küsivad ja lugupeetud vastaja vastab, et jah, et tegelikult ei ole elu Eestis nii hea, aga me teeme kõik selleks, et toome põhku, paneme alla. No praegu Reformierakond võitleb kõvasti selle allapanu tõstmise vastu paljulastelistele peredele ja eks ta natukene siin selline allegooria moment tekib. Aga tead, millele ma veel mõtlesin, et lugupeetud doktorant väga sümpaatne saate külaline noor kena ja tark naine ja uurib, kas nendel põrsastel ei ole juhuslikult igav, et äkki nad igavlevad, äkki nad on nukrad ja kõik. Kuule, aga pärast niikuinii pistetakse nahka. Enne tõmmatakse kõrima. Ja enne tõmmatakse kõrima, lastakse veri välja ja siis tehakse sellest sülti ja sinki ja see pärast mulle tundub, et see kõik ja rahval tõmmatakse nahk üle kõrvade lõppude lõpuks. Nii et lõpp on ikka ühesugune kahjuks. Aga selle kurva tõdemusega jätame võib-olla sead tuhnima, õnnelikus sead tuhnima ja kurvad sead siis jätame unistama, millest ka räägite siin undnägema, ütleme siis teissugusest kasvukeskkonnast ja läheme järgmise saate juurde, milleks on Terevisioon ja klipp on siis filmitud lastekaitsepäeval. Et vaatame algatuseks seda. Aga nüüd siis räägime lastekaitsepäeval laste õigustest ja räägime Margit Sarvega. Tere hommikust, Margit! Tere! Kui me räägime laste õigustest, mis tegelikult on need õigused, mida üks lapsevanem võiks, peaks teadma? Lapsel on õigus vanematele. Et lapsed ütlevad väga tihti, ütlevad uuringutes, ütlevad vestlustes meiega, et nad tahavad, et vanemad veedaks nendega rohkem aega, oleksid nendega koos. Siis tekib see võimalus luua usaldust, et kui on mure, siis seda jagada vanematega. Et mitmed lapsed ütlevad, et nad ei julge oma muret vanematega jagada. Et see looks selle fooni, et olla koos, kasvada koos ja on usaldus, on võimalus rääkida, kui on mure, kui mõnda lapse õigust on rikutud ja vanemaga koos siis lahendada seda, et lapsel oleks hea olla. No kohe täpsustame, et Margit Sarv on õiguskantsleri laste ja noorte osakonna vanemnõunik. No kui ta on vanemnõunik, see eeldab seda, et seal peaks olema veel nõunik ja siis noorem nõunik ja siis nõuniku praktikant. Aga pöörake tähelepanu, see kõik toimus lastekaitsepäeval ja lugupeetud ametnik, kes hoolitseb laste õiguste eest ja noorte õiguste eest, rääkis seal päris pikalt, ma ei tea, kas see intervjuu, terve intervjuu kestis 10 või 15 minutit, ma ei mäleta. Ja mitte ühtegi korda ta ei lausunud sellised sõnu nagu isa ja ema. Mul muidugi tekib küsimus, et kust kõik need lapsed siis tulid ja ilmselt proua Margit Sarv ise kunagi nimetas oma vanemaid, nagu ta kogu aeg räägib, isaks ja emaks. No see on selline isiklik, see on romantika. See mind hämmastaski, et ikka aetakse seda väga lähedaste sõnade ja ilma nende, et ei ole ju isamaad, ei ole ema keelt, ikka tühistatakse isegi lastekaitse päeval ja no mäletame kõik seda lugu, kuidas ankeetidest koristati. Pärast ennistati, aga võib-olla juba jälle on koristatud. Nii et vähemalt lastekaitse päeval armsad süvaametnikud, no austage nii palju lapsi ja vanemaid, kes neid sünnitasid ema ja isa. Lapsel on õigus vanematele, aga kõigepealt lapsel on õigus isale ja õigus emale. Nii et sooneutraalne poliitkorrektne soust siis taas rahvusringhäälingu eetris, kui kaua see jätkub, seda ei tea, seda me siis saame näha. Aga vaata, missugune enesedissipliin peab olema inimesel? Kordagi ei vääratanud. Mitte kordagi ei vääratanud, mitte kordagi ei öelnud ei ema ega isa. Või indoktrineeritus, raske öelda. Kahju, et just televisiooni eetris, et saaks aru, kui tuleb kuskil erakanalites, ütleme, millel on siis mingisugune tugev maailmavaatane taust. Kuidagi tundub just kui niimoodi, et kui trükimeedias tegelikult rahvusringhääling kehastab endas hetkel võib-olla no, kõige kõrgema
kvaliteediga väljaannet , siis televisioonimeedias on asi vastupidi kohati , et meil on noh , pidevalt hambus tegelikult Rahvusringhäälingu portaal ja palju vähem tegelikult TV3 ja Kanal 2 , tõsi , muidugi tõsiseid teemasid nendes kanalites on ka oluliselt vähem . Seda küll ja no mida sa ütled näiteks sellise särava telesaatejuhi kohta nagu Keti Uibomägi , no ma ei oska mitte midagi öelda , no kena noor naine , las ta olla . no inimene tegutseb omas žanris ja aga siin on ikka kurb on veel see , et vähe sellest , et see on riigitelevisioon , te võite seal ajada iba , et see on avalik-õiguslik , see on riigitelevisioon , sõltub valitsusest , kiidab seda valitsust ja saab kogu aeg raha juurde . Nimetame asju nende õigete nimedega , aga vähe sellest , et see on riigikanal , külas oli veel riigiametnik . No nii , meie kas sellist riiki me tahtsime ? jah , jätame selle kõlama , et võtame siit ette meie järgmise teema ja nüüd läheme pildiga Soome , vaatame ka slaidi . Ja siin avaneb meile siis selline , nagu sa ütlesid saate eel , Joosep Tootsi maakera ja pealkiri kõlab sellisel viisil , et ma võib-olla lasen sinul selle ette lugeda ja tõlkida . Jaa , отношение русскоязычных жителей Финляндии к членству в НАТО . Soome venekeelsete elanike suhtumine NATO koosseisu astumisse . Ja probleem on selles , et selle vastu kategooriliselt on 55% Soome elanikest . Miks mind see eriti riivas , sest esiteks Soome erineb Eestist kas või selle poolest , me kogu aeg räägime siin , et venekeelsed kohalikud , venekeelsed elanikud , nad on mingis teises inforuumis ja see on ka tõsi , et Soomes seda inforuumi ei olnud , mitte kunagi , ei ole nad siin 30 aastat üle kandnud kõiki neid Kremli jubedaid telekanaleid . Venekeelset inforuumi seal ei eksisteeri . Ja et tõsi küll , nad leiavad seal internetis , mida vaja , võib-olla vaatavad neid saateid ikka kuidagimoodi , aga nii , et igas paketis kohustuslikus korras kõikidele eestlastele oli RTR ja NTV ja Pirvi kanal ja igasugune muu saast . Seda seal Soomes ei olnud , aga selline meelsus , meil alles kaotati need , aga seal üldse ei olnud ja seal on 55%. Ja 55% Soome venelastest. Soome venelastest, venekeelsetest, jah. Teiseks, vaadake, Soomes on, elab 85 000 venekeelset elanikku. Aga Soomes on 5 miljonit elanikkonda. Meil Eestis üksnes Venemaa kodanike elab rohkem kui seal venekeelseid elanike. Et mida siis see tähendab meie jaoks? Meil on proportsioonid üldse ähvardavad. Ja kolmandaks, Soome on ju mitu korda oli tunnustatud maailma kõige õnnelikumaks riigiks. Seal elavad kõige õnnelikumad inimesed. No seal on tõesti kõrge elatustase ja kõik. Nad elavad paremini kui siinsed elanikud. No rikkamalt, ma ei ütle paremini. Ma arvan, et ma elan hästi. Jõukamalt, jah. Ja kui sellistes tingimustes, kus neil ei olnud seda kohutavat propagandat, kui neid on palju vähem kui siin ja kui nad elavad palju jõukamalt ja 55% on NATO vastu kategooriliselt, sisuliselt oma asukoha maa, oma kodu turvalisuse vastu, aga mis siis tegelikult meil Eestis on? Palju tegelikult protsent on? Mõtleme loogiliselt. Mina kardan, et 90 on NATO vastu. Ja NATO vastu ja see teiste sõnadega võib Eesti tähendada, turvalisuse ise seisvuse vastu. Et pooldavad tegelikult sisuliselt Venema sissetungi Ukrainasse. Ja, et tere tulemast, jah. Et meil on see, no vähemalt mingis osas on see nüüd siis kriminaliseeritud ja just eile vist oli uudis, et püüti piiri peal kinni mingisugune kas Vene kodakondsusega eestlane või kes siis üritas Venemaad toetada aktiivselt saata mingeid droone sinna. Et see on meil kriminaliseeritud, meil on noh, ikkagi rida probleeme tegelikult ja see paneb küsima tõepoolest, et kui suur osa, siin on olnud selline, ütleme ebamugav debatt on tekimas ja sellest ka selline uudis oli täna, et on siis tulnud kusagil vist Venemaa opositsioon täpsemalt Garri Kasparov lagedale sellise plaaniga, et mingi teatud hakata vahet tegema venelastel nende meelsuse alusel, et need venelased, kes on nõus kirjutama alla deklaratsioonile, et nad
ei poolda Venema sissetungi ja nii edasi, edasi ja nii edasi, et neile siis anda teatud, ütleme, mingisugune kas pass või noh, mingisugune tunnistus selle kohta, mida siis hakati kohe kutsuma seal nii-öelda hea ja halva venelase või hea venelase passiks. Ja pälvis see siis, minu meelest oli see Vikerraadio täna pälvis sellist iroonilist kajastust, et noh, nagu oleks tegu absurdiga ja ilmselt on ka, aga noh, tervikuna on siin selline omamoodi ebameeldiv probleem tegelikult jälle õhus ja kus see probleem siis, kus selle probleemi juured on, millegi pärast sellest kunagi ei räägita sirgelt. Ehkki tegelikult see tõde siin on väga lihtne, et suur osa neist, ütleme, vene inimesteks, kes täna Eestis on, mitte kõik, aga teatud suur osa on siis sellise immigratsiooni tagajärjel tulnud, mida tegelikult, mis on, oli noh, illegitiimne, eks ole, nõukogude okupatsiooni ajal. Ja see on see probleemi kese, et niimoodi tuleb seda vaadelda, et selle asemele keskenduda võibolla inimõigustele seda, et kuidas justkui meie nüüd eestlased või siis mingi teised rahvad, näiteks soomlased, oleksid nende inimeste eest vastutavad. Et ei ole. Nende esiisad on pannud nad sellisesse seisu ja nüüd on nad väga täbaras seisus, kuidas sellest välja tulla. Mina ei oska öelda, ma ei kujuta ette, ükski eestlane inimesed ei tea. Et tervikuna ongi väga, väga vastik seis, ei tea, mida sellega teha. Ja kõige hullem on see, et siin paistab, et selline vana sõna, et sööda seda või toida hunti nii palju, kui tahad vaata pikka metsa poole, on selline tunne, et nagu venekeelne elanikkond, ta on ükskõik, kus Soomes või Ühendriikides, ta on ikka enamasti ikkagi nagu diagnoos. Et ei saa kindel olla. Kindlasti nad on eraldi võetuna võibolla sümpaatsed inimesed, seal andekad inimesed ja teevad tööd. Aga no, kui otsustaval hetkel ta sulle, ma ei tea, selga tulistab või toob sisse tungivale tangile neid nelke ja või annab sinu koordinaadid või annab sind üles. No, päris jube on sellele mõelda. Ja ma paluksin, paned äkki järgmise slaidi, mis eriti hästi illustreerib seda, mis kui lootusetu asi võib tegelikult olla. Jah, et et vaadake, võt see kõige õnnelikum maa, no tõesti, soomlased on ju väga sõbralikud inimesed, nad võtavad kõiki vastu, isegi terroristi ja kõiki. Ja võt sellised asju kogu aeg viiakse läbi, et eks ju, Soome on laste koonduslaager. Et mingisugune seal, nagu ma aru sain, et mingisuguste vanemlike õiguste, mingi kohtuvaidlus tekis, et laps võeti emalt ja anti isale või, no mis kogu aeg toimub nii Venemaal kui Eestis kui Soomes, eks ju, on ju seal igasugused probleeme. Aga see mängiti Soome riigi vastu välja. Ja tuldigi sellise plakatiga, et Finlandia detski konslaager, et Soome, see maa on võtnud teid vastu, ta on teile annud elamisvõimaluse väga hästi te seal elate. Hääletusõiguse. Jaa, hääletusõiguse. Ega te muidu ei oleks seal tera läinud seal kodumalt. Järelikult Soomes, no olge natukenegi tänulikud. Ei, Soome on laste koonduslaager. Ja vaata, kuidas vaatad neid mutte osalt öeldes, kohe tahaks hüüda nagu üks tuntud režissöör. Ei usu, ei usu. Üldiselt kogu see teema ja viib tegelikult meid ikkagi sinna, mis on täna ka aktuaalne, see on immigratsioon ja jämendasjoones meil räägitakse riigi tasandil väga halb ja me saame seda veel täna saates näha, meil räägitakse riigi tasemel väga suures osas muinasjutt ja see käib nii poliitilisel tasandil kui ametnike tasandil ja üheks selliseks hästi levinud, ütleme, noh, punamütsikese motiiviks on jutt lõimumisest ja integreerumisest, just kui sellest, et meile tuleb näiteks mingisugune suur hulk 100 000 või 10 000 inimesi, kõik nad hästi kiiresti integreeruvad, lõimuvad ja muutuvad justkui eestlasteks või mõne silmis isegi eestlase täiendatud versiooniks. Tegelikus on selline, et suur osa valdavalt igal pool maailmas, kes immigreerub, jääb selle rahva esindajaks, kes nad on. Samamoodi venelased, kes tulevad siia, eriti kui neil tekivad kas enklaavid või siis sellised kultuuri, ütleme, ringkonnad, kus ongi omakeelne suhtlus. Ja nad jäävad venelasteks, et need venelased, milles neid süüdistada, no, et ühtepidi ma ütlen päris objektiivselt, mina ei saa neid süüdistada selles, et nad on venelased. Et kui venelane tunneb ennast venelasena, ilmselt on tal väga keeruline tema jaoks puht psühholoogiliselt oma rahvust maha salata. Ehkki, jah, see on keeruline olukord, et nende rahvust... Keegi ei nõua seda? No, tegelikult nõuame. Ei nõua. Kuidas? Kes nõuab? No,
selles mõttes, kui sult nõutakse, et sa pead avaldama mingisuguse negatiivse hinnangu, pead võtma poliitilise positsiooni, kus sa vastandud oma kodumaale, kus elab sinu põhjelapsed. Kus seda nõutud on? No iga eestlase, ütleme, vaikimisi seisukoht minu arvates venelast on selline, kas... Tead, see, mida me seal vaikides mõtleme ja endas kanname, see ei ole veel avaldus. See ei avaldus, selle eest ei saa kinni panna. Ei, seda ei saa. Selle eest võib kinni panna näiteks Venemaal varsti, võib olla Põhja-Koreas. Aga meil ei saa eestlasi süüdistada selles, et eestlased võib-olla ei usalda päris venekeelset elanikkonda. See vaata, kas või meie neid luure, neid organeid ja seal seda kapot ja kõik. Mm-hmm. Seal, ma ei tea, nii palju on äraandjad igasuguks spioone ja anna andeks üks, ainult üks nendest on eestlane, Herbert Simm. Ja. Herman Simm. Herman, ma kogu aeg ajal segamine. Aga see ei ole ka nii tähtis persoon. Ma ei mõelnud süüdistusena. Ma selles mõttes, minu mõte oli see, et ka eestlaste suhtumine on täiesti normaalne. Absoluutselt normaalne. Kui siin elab suur hulk, ütleme, võõrakeelseid inimesi, tegelikult on see absurdne olukord, et me loodame ikkagi, et nad kas saavad eestlasteks või lähevad minema. Et väga jämedas joones on selline valik. Et mõlemalt poolt on see ootus, on puht inimlik. Küsimus on lihtsalt selles, miks nad siin on. Asi on selles, et eestlased suhtuvad venelastasse kohalikesse venekeelsetesse inimestesse üli hästi. Tead, kui palju Ingushias, kui suur protsent venekeelset elanikkond on? Ei. Kusagil 2%. Ja see on Venema osa. Mm-hmm. Seal on kusagil 2% venelasi. Ja seal on nad murust madalamad. Aga miks, eks ju, Eestis, mis on välisriik, siin on, ma ei tea, 30%. Või rohkemgi. Aga seal on nüüd 2%. Kuidas see võimalik on? Aga sellepärast, et seal kohalik elanikkond ei luba endale pähe istuda. Nendel on omad tavad, nendel on omad seadused ja kui te ei ela nende seaduste järgi ja kogu aeg virisete ja laimate seda kuradi ingushet, siis teid kihutatakse sealt minema igat moodi. Lihtsalt teil on võimatu seal viibida. Te ise jooksete sealt minema. Sellepärast seal on 2% venekeelset elanikkonda. Mm-hmm. No mina läks veel kaugemale, mina ütleks... Aga meil on 33, järelikult siin suhtutakse 15 korda paremini kui väga Ingushias. Väga kindlasti. Ja see on üks põhjus, et mina läksin siin... Mis sa nuttavad? Mina läksin siin kaugemale. Mina ei nutta. Et vahe tuleb siin teha selle koha peal juba, et meil ei ole rohkem probleeme vaja sisse tuua. Loogiliselt võttes, et kui on ju, meil ei ole vaja tuua endale ise viiendat kolonni. Et pikas jooksus tegelikult, kui me ise toome neid inimesi siia, siis me ei saa pärast, ei peaks nagu kurtma. No, meil on muidugi osad jõud, kes ei tahagi, osad poliitilised jõud ei toeta enam immigratsiooni ja järjest rohkem avalikult, osad veel toodavad seda ma ütleks selle kohta kelbas, seda muinasjutu, kuidas just kui tulge, probleem ei ole, me kõik kasvatame ümber, ei kasvata tegelikult. Viies kolonn, nagu sa ütlesid, või et hunt vaatab metsapoole, jääbki vaatama ja nii. Ja meie suureks probleemiks on muidugi see, et meie kohalik elanikkond, kellest üle 80% valimistel hääletab Putini poolt, miks pärast ta peab valima Tallinna linnavõimu? Mina sellest aru ei saa. Nendel on võimalus, nad valivad oma riigi Venemaa, need Venemaa kodanikud, nad valivad enda riigi presidenti, nad valivad seal kohalike jedine rossiijad, nad valivad. Miks nad peavad lisaks Tallinna võimu valima? No sellest aru ei saa. Aga Luhanskis nad said, Donetskis nad said valida. Ja tagajärg. Tagajärg oli näha. Ja. Okei, läheme järgmise teema juurde. Meid ootab nüüd meie püsiklient Riigikogu infotund, mida sina taas kulli pilgul jälgisid ja kas vaatame kohe klippi või tahad sa veel enne midagi siis juhata? No praegu ma ütleme nii, et seal esines lastekaitsepäeval Kristian Jaani ja rääkis sellest, kuidas peaksid kaitsma ennast mitte ainult lapsed, vaid ka täiskasvanud. Vastas küsimustele, et mis siis on, kuidas on lood nende variantidega, kuhu peaksid inimesed jooksma, kui algab sõda või mingisugune uudne torm või uputus, et mida nad peavad siis tegema. No tunduvad väga asised nõuanded, et igal ühele ilmselt tasuks neid nõuandeid saada, et teaks, mida teha. Kindlasti. Ja mina kohe ütlen, et kes on lugenud sellist suurepärast raamatud, muide keegi on hiljuti Eesti poliitikutes pikalt seda citeerinud 12 tooli. Et seal oli ühes vanade kodus
mis oli täiesti paljaks varastatud. Sinna toodi need vana mutikesi, aga selle vanade kodu direktor varastas need paljaks, toitis neid mingisuguse pudruga, mis oli valmistatud masinaõli kasutades selle koore talu või asemel. Ja siis seal oli seina peal üks plakat, mille sisu oli selline: uppuja päästmine on uppuja enda asi. Kui te kuulete praegu härra siseministri juttu, siis võib-olla tuleb tuttav ette. Kuulema häid nõuandeid. Nüüd see inimese vastutus on seotud puhtalt nagu sellega, et tegelikult kõigepealt on see, et riik peab loomulikult väga palju tegema selleks ja riiklik tasand, et inimene oleks teadlikum, oleks teavitatud, oleks teadlik, millised ohud teda ees ootavad, kuidas ise valmis ole. See vastutus ongi see, et mida inimene ise teeb, olles teadlik, millised võivad olla võimalikud ohud, alates sellest, et tuul puhub vaest liiga kõvasti või kuskil võib vesi uputada, elektri võib ära kaduda, et kui inimene on nendest ohtudest teadlik, siis tal on tõepoolest ka vastutus ise astuda samme, et paremini valmis olla teatud kriiside lahendamiseks. Et ka meie siseturvalise arengukava, mis on täna vastu võetud, aga siit Riigikogust läbi käinud, tegelikult see põhipostulaat on ju ka see, et see turvalisus algab igast inimestest endast. Nii et ta ei ole mitte niivõrd juba vastutuse küsimus, aga veel kord, kui inimene on teadlik kohtudes, siis tõepoolest ta peab ka ise astuma samme, olemaks valmis ohtude ennetamiseks. No asi väga selge, et kui inimene on teadlik, et hakkavad Vene kahurvägi hakkab pommitama Tallinna, siis ta on valmis, ta võtab ise vastutuse ja mõtleb, mida ma ise saan teha selleks, et olla nende eest kaitstud. Ja riik ja siseminister isiklikult, nad teatavad elanikele, et te peate ise teadlikud olema, mida siis hakkate tegema. Kui tuul hakkab puhuma või vesi uputama. Ja, või Vene kahur. Või Vene kahur tulistab. Vene raketiväed ja nii edasi. Ja see on muidugi... See on nagu enamus lahendusest, see, et inimene on ise teadlik, mida teha. Ja. Kui näiteks sinu kodulinn satub turm tule alla, nagu Mariupoli linn sattus. Et seal ilmselgelt inimesed ei teadnud ise ja linn sai hukka. Ja. Aga kui eestlased oleksid need ise teadlikud, siis kõik läheb hoopis teisiti. Mulle meenutab see siseministri vastus vana anekdooti, et mida tuleb teha, kui algab tuuma sõda. Mhm. Et keera endale valge lina ümber ja Rooma kalmistu poole. Ja see on samasugune vastus, et kogu see asi, eks ju, riigi ülesanne on teavitada inimesi, et meie inimesed saaksid aru, et nad ise vastutavad selles, mis nendest edasi saab. Huvitav, kus on sel hetkel, kui mingi pauk käib, kus on see Kristjan Jaani ise, kas ta ise on nagu aru saanud, et ta ise vastutab oma keha ees? No kui kiita ka natukene Jaanit, ainult laita ka ei saa, siis ma tahaksin kiita Jaani esinemist. Et see, millise enesekindlusega ta rääkis seda mulli, see oli tegelikult väärik kiitust. Mees lihtsalt tegelikult rääkis juttu, mille sisuline mõte puudub. See ei ole mitte mingit sisu, ta lihtsalt rääkis, et inimesed peavad ise valmis olema milleks. Kus saab inimene võtta selle teadmise ja mida aitab teadmine sellises olukorras, kus näiteks sinu riiki pommitatakse ja sul on vaja tegelikult, mida sul vaja on, varjend. Varjendid paraku riigil pole pakkuda, küll aga ilmselt retoorika, et sa pead ise valmis olema. Mulle jällegi meenub siit Sveik muidugi kohe. Meenub paruni proua, kes läheb sõjavangide laatsareti ja viis sinna šokolaad ja praekanasid ja mingid muid asju. Ja siis rääkis seal ka suuri sõnu sellest, et kas seal oli mingi isama armastus, mul ei ole nii täpselt enam meeles, aga vaprus lahingu väljal ja nii edasi. Ja siis Kari Simulait kuulas seda juttu ja mõtles. Ja nii kui oli see paruni proovis, et minema läinud, siis neelati need praegu annad seal alla sellise kiirusega, mis tegi nendele meestele seal au. Aga ütleme niimoodi, et see on lihtsalt üks räägi paigast, et täiesti teema ühel pool on nagu aed ja teise pool on ai auk. Et räägitakse lihtsalt kurtidele kõrvadele ja samas kui tumm veel räägib kurtidele kõrvadele, siis on efekt veel eriti tugev. Ja, et põhirõhk oli sellel, et riigi ülesanne on teavitada meie elanike, et kui näiteks elekter läheb ära, siis nad ise vastutavad selle ees, et peavad midagi ette võtma. Ma ei tea, kas nad peavad posti otsa ronima.
Aga selles, kuna sa mainisid Sveiki raamatud, siis seal oli ju episood täpselt nagu Kristjan Jaani, et üks selle Ungari ja Austria impeeriumi võitmatu armee, üks sõdur kartis nagu pihta saamist ja tema kandis endaga kaasa mingisugusest just sealaudast pihta pandud ukse, mis oli üle löödud mingisuguse, ma ei tea, rauaga või ja, mingisuguse plekiga. Plekiga, jah. Plekiga, et siis ta tahtis selle ukse taga end varjata, et lugupeetud siseminister Kristjan Jaani, et te võite seda järgmises infotunnis tsiteerida, et palun, kui teil on kusagil lähedal mingisugune sealaut, siis võtke see uks ja kaiske end sellega, kui midagi juhtub. Aga veel üks tegelane oli, üks väga, keda ma julgeksin võrrelda Kristjan Jaaniga, see oli Baron von Münchhausen ja siis tema Venemaal tehtud filmis, kus seda rolli väga hästi mängis Oleg, varalahkunud Oleg Jankovski, seal oli selline episood, kus ta jälle ajas täielikku iba, kuidas ta hakkas koos hobusega kuugi sohu vajuma. Ja siis ta haaras ennast juustest kinni. Ise, nagu riik teda õpetas, et vastutus on temal ja ta peab ise nagu mõtestama seda ja võtma kõik meetmed tarvitusele ja juustest haaras ja tõmmas ennast välja. See on just see olukord, mida rääkis Jaani, et kui äkki hakkab vesi voolama. Ja. Siin me võime neid paralleele lõputult tuua. Minule tuleb kohe meelde minu isa nõuanne. Vist oli isa nõuanne, kellelt ma küsin kunagi, et aga kui koer mind hammustab, siis mida ma peaksin tegema? Võib-olla ka vanaisa. Et mida ma peaksin tegema ja selle peale anti head nõu, et hammusta vastu. Sellised nõuandeid nagu see on Kristjan Jaani enesekindal ja sellisel entusiastlikul toonil rääkis, no mina ei saa üle sellest kiitusest veel ühe korra, et selline entusiastlik toon, ütleme niimoodi, et iga vähekenegi nõrgem mees oleksin tegelikult häbenud ja punastanud, no kuulde siis ennast rääkimise seda, millist lapsust ja kelbas suust välja tuleb, oleks lihtsalt häbi nõrga närviga inimesel veaks närv alt. Aga Kristjan Jaanil mitte tegemist on professionaaliga mees kivinäoga täiesti rääkis selle need tühjad sõnad ära ja nähtavasti sirge sellega marsistel kantslist minema nagu Otto Kats, pole midagi öelda. Ja siis tutvume siis selle meie Kristjan Jaani prototüübiga. Я решил спастись. Но как? Ни веревки, ни шеста, ничего. Тут меня осенило. Голова. Голова тебя под рукой, господа? Я схватил себя рукой за волосы и рванул, что есть силы. А рука от меня, слава богу, сильная. А голова, слава богу, мыслящая. Одним словом, я рванул. И вытянулся из болота. Тэмбас, юсты пиди селест рабаст вэлля. Мюлкаст. Ну, гениальсед нэуандед. Танаме нэнде нэуандед siis meie ministrit Kristjan Jaanit ja tunneme ennast ikkagi oluliselt julgemalt. Enne kõike tänu sellele enesekindlale entusiastlikule toonile sõnade sisu jätis soovida. Loodetavasti ühel hetkel tuleb sõnadele mingi sisu ka taha. Ei pruugi muidugi minna nii, et selle ministri ajal, aga selleks võib tuleb oodata järgmine minister meil ära. Meie selle tõdemusega siit tõmbame oma esimese blokki kokku, kuulame kõlli ära ja siis läheme teisele osale vastu. Nii. Saade on meil nii kaugel, et võtame ette uue slaidi ja meile vaatavad siis vastu tuttavad näod. Ja nimelt on siis ilmunud Delfis kelleltki Henri Mölderi nimeliselt isikult selline arvamusartikkel, kus pealkirja on sellel kolm last valmis ja töötuks, vaid Harju ja Tartumaal saab keskmine inimene üle 1000 euro kuus palka kätte. Ja mõte viis siis noore autori sinna, et varsti ei ole mõtet enam tööle minna, et kolme lapse vanemad lähevad nii pururikkaks, et nad on oluliselt rikkamad kui töötavad inimesed, sellepärast, et eks see tõeline rikkus allikas ongi see, kui sa teed lapsi, siis raha lihtsalt tuleb sisse, jookseb sisse ja sellise mõtekäigu, kui ta siis välja tuli, et mis sina sellest arvad?
No mina arvan, et see oli täiesti homofoobne arvamus. Sest no see on õudne ebavõrdsus, eks ju. Ja küll need noored inimesed, isad ja emad, kuigi me kardame need sõnu nüüd isegi ja isegi riigi televisioonis, et nemad teevad lapsi. Aga mida teevad siis meie seksuaalvähemused? Jälle järjekordne ahistamine. Ma ei ole muidugi selle poolt, et kedagi seal diskrimineerida. Ja sina selline kaastundlik hing. Jaa, täiesti. Aga ikkagi, kui nüüd tõsiselt rääkida, siis näidata seda, et võt umbes nii, et lapsed on siis vahend selleks, et raha teenida, et näidata meie noori perekondi just selle külje pealt. Ma arvan, et see on hästi alatu. Mina sellist asja mitte kunagi ei teeks. Lapsed sünnivad ikka armastusest, mitte mingisugusest, et kogu aeg pookida juurde inimtunnetele, traditsioonilisele perekonnale, armastavale emale, isale ja lastele kogu aeg... Mitte kasumilikkusest. Ja kogu aeg mingit muud ideoloogiat ja jälle kogu aeg rahast ja rahast. Me räägime toetusest. Loomulikult toetus peaks väljenduma rahas. Aga võt, see on hoopis teine maailm, kus te kasutate näiteks emasid, naisi, nõnda nimetud surrogaat emasid. Te kasutate neid nagu farmis kasutatakse lehmi, näiteks mingisuguste sugumullikate saamiseks. Te olete nii ilged sellega, et alles mõni päev tagasi lugesin jälle, et Eesti kõige tuntub geip perekond sai jälle lapse võrra rikkamaks. Selleks mingisugune teine naine sünnitas seda last, teda kasutati nagu looma, teda kunstlikult seemendati ja siis see lapsuke, keda ta kandis enda sees, keda võibolla hakkas juba armastama, see võeti talt ära ja maksti talle raha. Et lugupeetud kolleegid ja lihtsalt kõik teised eestimaalased, ärge olge nii madalad, kui te räägite perekonnast. On tõsi, et noorepoolne autor, ütleme nii, et ei ole just ütleme, kirjaalal virtuoos. Ei ole Spinozaga. Ei ole Spinoza, ei ole tal, noh, ütleme, näiteks leiab siit sellise lause, kui tuleks teha valik, kas teha tööd või olla kolme lapsega kodus, siis enamikus maakondades oleks kasumilikum olla kolme lapsega kodus. Nii siis kasumilikum. Et siin ikkagi tuleb oleks kasumilik tegelikult, oleks kasumilik anda see tekst toimetajaga ette kõigepealt, et ta üle käiks ja sellised asjad ära parandaks. Aga kui see märkus jäta nüüd siia paika minna tegelikult sisu poole peale, siis ma tahaks öelda, et noh, kuna autor on ise ka laps, ei saagi talt nõuda võibolla seda, et ta näeks seda perekulutuste keerulist maailma läbi täiskasvanud inimese pilgu, et lastel, lapsed paraku näevad maailma lihtsustatud moel ja noh, taskuraha tuleb, sa saad mingi, raha tuleb seina seest või isa annab, isa kannab, ema kannab ja sealt ta tuleb, et ei saa võibolla autor lihtsalt aru sellest, et kui sul on kolm last, siis sellega tegelikult kaasneb puhikulutusi ja lisaks sellele sul kaab suurem osa ajast elus ära, sa ei saa võibolla lihtsalt tööl käia, see ei pruugi olla võimalik, eriti veel, kui näiteks peaks mõni laps olema mingit eri vajadustega või midagi, see on tegelikult on see noh, täiesti teine elu, eks ole, ei saa nõuda lapselt, et laps teaks selliseid asju, ka siis, kui ta kirjutab Delfisse ja võibolla ka tahaksin ka mina siin olla natukene kaastundlikum ja öelda, et ei maksaga võibolla kurjustada, vaid võibolla proovida pigem nagu tunnustada enda positiivsed tagasisid, et sellepärast, et noore inimese enese hinnang on tegelikult väga habras asi, et lapsevanematel tuleb alati noorte inimest enese hinnangud püüda toita ja süstida sellist, anda positiivsed tagasisid, et kiitust mõõdukalt või üle selle natukene, lihtsalt selleks, et inimesest kasvaks terve ja selline noh, korras psühikaga täiskasvanud. Et see tõttu võibolla praegu ka siin antud loo autorit ei hakkaks sarjama ülearu palju. Et aastad mööduvad, kindlasti saab ta ühel hetkel täiskasvanud. Saab Spinozaks. Saab kahtlemata Spinozaks, õpib ka perekulutuste kohta 1,2. Ja siis õpib ka ära, et selleks, et sünnitada last, tütarlaps või noor naine või
või eakam naine peab seda last kandma 9 kuud, siis sünnituse protsess on ise ka küllaltki valulik paljude jaoks. Ja vahel ka eluohtlik. Ja siis algavad mured, igasugused mähkmed ja ravimid, laps jääb haigeks, tema pärast on kogu aeg mure, südamevalu, et ta haigeks ei jääks, et temaga midagi ei juhtuks, siis kui ta natuke veel kasvab, siis et temaga tänaval midagi ei juhtuks, siis koolis läheks kõik hästi, et talle keegi liiga ei teeks, meil mööda meie Eesti tänavaid jooksevad ja ringi ja pedofiilid jooksevad ju, kes on teada, et mitu last ära vägistanud ja tapnud, ta ikka jookseb vabakeegu vangina siin. Et lihtsalt see ei ole nii sama, et võtta anti raha ta sünnitas, ei tasu suhtuda nii üleolevalt, isegi kui te olete noor inimene, ei tasu suhtuda emadusse nii üleolevalt. Ma saan aru, et töötate sellises toimetuses, kus emadusse suhtutakse ikka väga spetsiifiliselt. Aga üritage pidada lugu inimestest. Et lapse saamine tervikuna ongi selline asi, lapse saamine üleskasvatamine ongi selline lugu, mis ei olegi eriti kasumilik projekt. See projekt on suuresti tavaliselt kahjumiga. Ja mina olin näiteks oma vanemate jaoks täielik kahjum, meeletu, no kogu aeg olid ema rahakoti kallal ja ma pean ütlema, et see on paljudel minu tuttavatel ka nii, et nad ossid mulle klaveri, nad ossid mulle gitarri, nad ossid mulle, ma ei tea, paadi, nad ossid mulle jalgratta, nad antsid mulle raha, ma ossin Pink Floydi plaat, üks plaat maksis 55 rubla kulutatud plaat, siis veel Moskvas, see 75. aasta plaat, Wish You Were Here. Ma kogu aeg kulutasin nende raha, ma käisin närvidele, ma olin skandalist, ma olin halva iseloomuga, ma olin vastik laps. Vastik ja mingi tulu sai tunne, ma saan aru. Mitte mingisugust tulu. No võib viisid sa vähemalt oma kolhoosis teenistud raha vanematele, isegi seda mitte. Ei, mitte midagi, oma teenitud raha kulutasin ise enda ja pärast oma pere peale ja muud kui lüpsin ema ja isa. Elan ema korteris, ma kohe tunnistan üles, elan Tallinnas ema korteris, ema on seda saanud oma töö eest, eks ju. No selline lugu nende selle kasumilikusega, et siin on teinud noor autor. Absoluutne kahjum. Ja kui, täitsa kahjum. Ja kui riik natukenegi toetab, natukenegi neid lapsi, eks ju, et tõesti oleks kergem need üles kasvatada. Ei osta keegi lapsi raha. Ei osta ainult need, kes ei suuda ise sünnitada või ei taha sünnitada. Nemad ostavad, aga siin ei ole laste ostmine. Ma olen kusagil lugenud, et seal umbes te mõtled, et te ostate seal lapsi. Ei. Ostmine on rohkem teie suunitluse inimeste tava. Ja meie läheme nüüd järgmise teema juurde. Meil on siin Martin Herem, kes siis on öelnud välja, et ma ei usu enam heidutusse. Ja see on värske uudis ja nalja siin ei ole mitte põrmugi. Et igal inimesel tasub natukene mõelda selle üle, mida Herem siin tegelikult välja ütleb, et ta ei usu heidutusse. Me oleme kuulnud seda sõna heidutus viimasel ajal väga palju ja seda on räägitud meedias erineva nurgalt. Põhiliselt kirjeldab see meie kaitsevõime siis justkui põhipostulaati. Meie kaitsevõime justkui peamiselt Venema vastu seisnebki heidutuses. Et vaatame siit näiteks, tuleb meil veel üks slaid. Siin on kirjutanud riigiteadlane Viljar Veebel näiteks, võtame slaidi ette. Kirjutanud näiteks vastuse Leo Kunnasele, kes oli siis ka selle heidutuse suhtes kriitiline ja kirjutab, et Eesti riigikaitse alustala on heidutus. Ehk võime veenda vastase poliitilist eliiti, et meid rünnata pole perspektiivikas ja nii edasi. Et see on vist mõne aasta tagune jutt ja samasuguses vaimus, ütleme, mõtteavaldusi on siin viimasel ajal olnud hulgem ja üks neist näiteks kuulub meie praeguse kaitseministrile, Kalle Laanetile, kes ütleb, et heidutus Venema suunas ju toimib, muidu oleks ju konflikt juba puhkenud. Ehk mis asja? Tema vedab, et meie heidutus toimib Venema suunas. Venema kardab meid rünnata, muidu ta oleks juba rünnanud. Seda räägib kaitseminister? Seda räägib meie kaitseminister. Rääkis minevikus. Vist oli see, seegi peaks olema umbes 3 aastat või 2 aastat vana äkki pealkiri. Ta oli siis juba kaitseminister. Või oli see 2021 äkki? Ei, siis ta ei olnud vist. Vist ei olnud, jah, 2021 peaks olema. Siis ta võis ju, kui ta ei olnud kaitseminister tollal, siis ta võis lubada endale selliseid lollusi. Siin on ta kaitseminister, siin on ka tekst alle. Kaitseminister. Ja see pidi siis olema eelmise aasta tekst.
aga jah, et meie, see on meie alustala ja see, mille kohta Martin Herem, siis meie kaitseväe ülem, ütles, et ta ei usu enam sellesse. See on siis, ta ei usu enam meie väidetavalt vähemalt Viller Veebeli arvates riigikaitse alustalasse. No ja mida ta kaotsed tegema hakata? See on nüüd hea küsimus, mida siis teha, kui järsku sinu riigikaitse alustala osutub tühjaks sõnamulinaks. Ja kogu aeg rääkisid, et on heidutus ja nüüd ei ole. Aga alles... kuidagi kadus, kohe pärast siili õppust. Aga võibolla ei olnudki kunagi. Võibolla ei olnud. Sest asja on selles, et mina kohe tahan lohutada meie vaatajad ja ise ennast muidugi. Ma olen väga mures, et... Eesti peaminister Kaja Kallas ju alles ütles, et ta nägi siili, ta mõtleb seda õppust, et ja nüüd ma näen, et Eesti on hästi kaitstud. Aga äkki ei ole? Äkki ei ole. Aga kes siis valetab? Keegi valetab või keegi eksib? Aga võibolla keegi ei valeta, vaid lihtsalt ei ole kedagi, kes esitaks kriitilisi küsimusi selleks, et saaksime tõde teada ja selle asemel esitakse mugavaid küsimusi või pigem isegi toimitakse, kui kellegi suhtekorraldusbüroo ja räägitakse... No aga inimestes võib ju ka aru saada. Ei kuidas sa hakkad sellised mürgiseid küsimusi esitama, selles kui sind kohe omne päev mitu lehteks ju, 10 lehte näiteks. Meil on ju need 2 suurt ajakirjandusmaja ja nendel on igasugust välja erinevate nimedega, aga nagu... No, putinistiks. Nagu need korgose meid uusab. Jah. Et nad hakkavad kohe ütlema, et see küsi ja edastas Kremli jutupunkte. Kohe hakkavad sõimama. Ta tahab, ma ei tea, pika Hermanni tornist lippu alla lohistada. Aga nüüd on paha lugu selle pärast. Ei tohi küsida, ei tohi. Aga nüüd on Martin Herem seal ise küsija välja. Küsija suu peale ei lööda. Küsijale nüüd antakse vastu lõugu. Jaa, aga meil on nüüd Martin Herem selle asja välja öelnud. Ja nüüd on lugu selline, et kas siis tekib retooriline küsimus, kas... On meie kaitseväe ülem juhataja nüüd ka putinist, tema nüüd mitte lihtsalt küsinud, vaid suisa välja öelnud, et tema enam heidutusse ei usu, ehk siis noh, sisuliselt see on nagu ka öeldud, eks see on väga valus ülestunnistus selles mõttes, et tegelikult see näitab, et suurem osa sellest retoorikast, mida noh, ajakirjandus ja ka valitsus, noh, valitsusmeelne ajakirjandus on siis pikalt meile müünud, tegelikult oligi müügi jutt, see on tühi jutt, aga ühel hetkel võib juhtuda tegelikult, et meil on vaja päriselt sõjaks valmistuma hakata. Ja mida me nüüd siis selle teadmisega teeme? Aga mida ta pakub? Hea küll, ta tunnistas üles. Ta ütles, et ta ei usu heidutusse. Aga mida nüüd teha? Vastus on siin lihtne selle mõttes, et kui ütleme, muinasjutud ei toimi, siis see tähendab, et tuleb hakata päris relvi üle vaatama, et mis on sinu tegelik relvastus. Kui palju sul on relvastus, tehnikad, inimesi, varustust, millega nii-öelda sõtta minna. Et neid valuseid küsimus tuleb hakata käsitlema, aga selleks... Kuule, on ta adekvaatne üldse, sest alles tema oli ju see, kes ütles, et kui midagi on, siis me blokeerime Peterburi ära. No tõsi, et ta sellise asja ütles. Kui me... Jah, tõsi, sellise asja ta ütles. Jah, ta ju alles ütles ja nüüd ta ei usu sellesse, kuidas me läheme seda Neeva linna blokeerima, kui me ise ennast kaista ei saa, heidutada ei saa vastast. No jah, siin on nüüd... Eks siin tuleb nagu hinnata seda, kes sellise olukorras tegelikult kõige rohkem võibolla vastutav on. Sellepärast, et kaitse... No see on tüüpiline vene küsimus, kes on süüdi, kto vinnavad. Aga antud juhul mulle tundub, et antud juhul sellest küsimusest ei pääse, sellepärast, et ma ei taha kõlada kuidagi putinistina, vaid pigem mina loen ennast ise marurahvuslasest eestlaseks, vähemalt rahvuslasest eestlaseks, kes vajadusel, kui konflikt peaks tekkima, on andnud oma tõotused riigile, et ma võtan relva ja ma loodan, et see ka peab päris elus, aga vähemalt olen andnud oma tõotused, ma riiki kaitsen. Seega mind on raske pidada kuidagi putinistiks oma riigikaitselised kohustused, olen ma kannud rohkem kui keskmine, ütleme, inimene tänavalt. Seda kõike välja öeldes, tundub mulle, et viimase 30 aasta jooksul suures osas tehtud poliitilised teod meie riigikaitse osas on jämedas joones olnud mull. Ehk et me oleme loonud mingisuguse kaitsevõimekuse paperil ja meil kokkuvõttes ka mingisugune kaitsevõimekus kahtlemata on, kuid kui me nüüd hindame seda praeguse tegeliku ohu kontekstis, siis öelda selle kohta ebapiisav on ütleme, mitmekordne liialdus. Et ebapiisav oleks väga optimistlik ütlemine. Ehk siis tegelikult meie kaitse võimekus tegelikult jääb ilmselt vajaminevale alla 3-4 korda hetkel. Tundub,
avalike andmete põhjal praegu. Ja selles mõttes on hea ja see ei ole mingisugune eriline peenmehaanika, iga üks, kes oskab lugeda näiteks kõigepealt vabadussõja numbreid, millised numbrid ja milline lahingutehnika käis lahingus, oskab, kes oskab vaadata umbes, milline on praegu Soome, ütleme kaitseväe, millised on Soome kaitseväe numbrid ja oskab need numbrid lahutada siis koefitsiendiga, kui palju on Eesti Soomest väiksem. Iga üks, kes oskab praegu analüüsida umbes, kui palju millised sõjatehnikad on Venemaal Ukrainas ja nii edasi, see oskab hinnata neid numbreid, mis on avalikud ja mis räägivad sellest, millised meie võimekused numbriliselt praegu erinevad võimekused on. Viimasel ajal selle kohta väga palju infot enam ei ole, aga noh, mingi ülevaate saab. Ja peab ütlema, et raske on uskuda tegelikult objektiivselt, et Venemaa neid numbreid teades ja võib olla kindel, et Venemaa teab väga hästi neid numbreid. Väga hästi. Et Venemaal on lisaks avalike andmetele veel luure ja nii edasi. Kindlasti neil mingid andmed on, et need numbrid neid kuidagi heidutavad. Sama lugu siis käib NATO vägede kohta, mida kahjuks, nagu me nüüd siis teame, on kaugelt liiga vähe. Praegu, kus Eesti siis ametlikul diplomaatia areenil nõuab või noh, taotleb NATO diviisi, olles nüüd lõpuks aru saanud, mis on see, mida vaja on. Sellel ajal on meil siin noh, pataljoni suurune koosseis. Ehk siis noh, kordi, suurusjärkude võrra vähem. Kui läheks tarvis. Nii et need on need küsimused, mida see Martin Heremi valus väljaütlemine siin tegelikult käsitleb ja mingis võttes, no mina ei tahaks siin nagu Heremit kritiseerida, vaid ma pigem nagu tunnustaks, sellepärast, et ühel hetkel pidi keegi, päriselt keegi, kes on nii-öelda vastutav selle eest, pidi need, selle inetu tegelikkuse või tõe välja tooma. Ja mis edasi saab? See ainukene võimalus on... Kes vastab sellele? Kes vastab? Peaks ju kommenteerima keegi. Peaks ju peaminister kommenteerima. Aga peaminister juba esitas oma kommentaari. Just äsja Vabariigi valitsus võttis vastu lisaeelarve, kus otsestel sõjalistel riigikaitsekulutustel oli ettenähtud vähem kui 2% sellest. Kõik see raha anti Ukraina pagulastele praktiliselt. No mitte kõik, aga suur osa sellest. Sõjaline riigikaitse ei saanud sisuliselt midagi. Selline oli peaministri vastus. Selle praeguse valitsuse seal hulgas Kalle Laaneti vastus. No ja, kuidagi tekib selline lootusetus, et meie peavoolumeedia ei küsi sellised küsimusi. Ei küsi. Ja kuna ta ei küsi, siis... Nad peaksid praegu kõik turjas olema sellel Heremil ja Kaja Kallasel. Mitte keegi ei küsi, aga mis siis edasi? Te ütlesite nüüd tõe välja, aga mida tuleb teha, et ellu jääda? Mitte keegi ei küsi. Meedia ei küsi, peavoole meedia ei küsi, sellele mingisugusele objektiivile uutele uudisele on te ei hakka vastama. Riigikogu infotunnis, valitsuse infotunnis Riigikogus, no ma ei tea, keegi Helme, võib-olla isa või poeg küsib seal, et võt Herem ütles ja kõik, mis selle peale vastatakse. Aga teie valitsuse ajal, eks ju, kõik oli põhjalastud, teie olete süüdi, see kõik, see Eesti heidutusvõime, kõik hukkus eelmise valitsuse ajal. Ja siis tuleb selline jälle skandaal ja järgmisel päeval, samal päeval kirjutavad Postimees ja Eesti Ekspress nagu oleksid üks ja see sama teata ajakirjandusmaja. Mul on selline tunne, et vahet varsti juba pole, et härra Helme jälle edastas Riigikogus Kremli juttu punkte. No ei tohi enam küsida ka. Väga, väga, väga pahasti on, kui Martin Herem on see, kes edastab juba Kremli jutupunkte. Muidugi see on öeldud nüüd irooniliselt ja seda paluks mitte võtta nii-öelda sõna-sõnalt, et pigem on see osatab siin seda halba argumenti, millega noh, tümitatakse seda demagoogiat, kus iga kord, kus keegi küsib valusa või valitsuskriitilise küsimuse, seda tembeldatakse siis venemeelseks. No ütleme niimoodi, et ma võtan kokku selle... Jaa, ütleme nii. Heidutada ei saa ja variendeid ei ole ja Kristian Jaani räägib, et kaitsku ennast ise, kuidas kes saab. No mine metsa, selles mõttes, ja, mine metsa ja mine metsa vennaks, eks ju. Ja. No varsti ei ole kuhu minna, et siin jõudsalt Perki Savisaar raiub, et ei ole enam kuhugi minna. Aga jah, et tervikuna ma võtaks selle niimoodi kokku, et kui ajakirjandus oleks viimase 10 aasta jooksul noh, teravalt neid küsimusi oleks olnud neil kompetentsi, et neid küsimusi küsida ja hoida pilk peal, milline on noh, meie tegelik sisuline enesekaitse võime mitte lähtuma sellest eurojurast, et meid kaitsevad rahvusvahelised lepingud ja meid kaitseb NATO, siis täna see seis oleks ilmselt noh, mitte korras, aga ütleme 2 korda parem.
nüüd on tegelikult seis on nii, noh, nii halb, et selle, seda ei julgegi otse välja öelda. Ja ainukene võimalus, mida teha, siis noh, on loogiline. Ehk et tuleks võtta laenu, siin ei ole jutt mingist miljardist, tuleb võtta laenu, tuleb küsida abi ameeriklaste, tuleb igalt poolt praegu salaja, noh, lunida nii palju kui võimalik ja lõpuks tuleb veel teha tõenäoliselt mingi lisaeelarve ja riigikaitse kulutused tegelikult peaksid tõusma, noh, vaikselt, aga kiirelt kusagil 2,5% või ilmselt 4%, võib-olla isegi 5% peal. Need on täiesti radikaalsed numbrid. Aga see on tegelikult, kui me nüüd räägime päris sõjalisest riigikaitsest, kui me räägime vajadusest, et Eesti peaks umbes 80 000 mehega olema suuteline enam vähem sõdima neid relvastama, varustama, et meil oleksid põhilised võimekused, sest teatud võimekusi meil ei saa niikuinii olema, meil ei saa olema lennuväge, meil ei saa olema mingit laevastikku, aga teatud võimekused peavad meil olema, kaudtule võimekus peab olema kordades suurem, sest me näeme, et Ukrainas toimub praegu suurtükki sõda. Meil peab olema noh, tõenäoliselt ka üks või võibolla isegi kaks tankipataljoni asja, millest on siis rääkinud mitu erinevat endist kaitse, noh, õigemini kaitseväe endine ülemjuhataja Hans Laaneotsa, sest on rääkinud ka Kunnas sellest vajadusest. Ja praegu Ukraina sõda, kus Ukraina üritab maalasi tagasi võtta, noh, näitab, kus see kasutusala oleks. Meil oleks vaja ründe droone ilma noh, igasuguse küsimuseta. Meil ei ole hetkel keskmaa rannaga või seda keskmaa õhutõrjet. Ilmselt vajab meil ka lähima õhutõrje veel tugevdamist, meil ei ole korraliku lähima rannakaitset. Ühesaga asju, mida meil ei ole, neid ei jõua kõike kokku lugeda. Ja on oht, et meil võib neid asju vaja minna näiteks aasta kahe või kolme sees. Seega me ei saa neid tarneid ehitada mingi 8 aasta pikkuseks. See tegelikult on seis on ülimalt kriitiline ja nüüd võib olla tänu sellele Heremi välja ütlemisele neid, kes hakkavad seda rohkem ütlema selleks, et jõuaks poliitikutele kohale, et tegelikult otsused on vaja praegu ja kohe ja lõpetada ära mingisugused paganame, ma ei tea, mis arengu või arenguseire või no, ühesõnaga mingile umbluule lihtsalt raha jaotamine pluss mingi kodaniku ühendused, kes sisuliselt teevad noh, progressiivsele erangudele turundusse peab lõppema päeva pealt, et noh, riigi eelarve tuleb nüüd tõsise vaatluse alla võtta. Loodetavasti, kui see valitsus laguneb, mis meil praegu lagunemas on, siis järgne valitsus saab olema teovõimeline selline, kes teeb ära valusad otsused kohe. Muidugi, kui jätkab... Oled kindel? Ei ole. Kui jätkab reform ja sotsid, siis ei juhtu midagi. Noh, ilmselgelt. Ja Isamaast tõenäoliselt ei pruugi piisata. Ehk ilmselt siis Isama on see erakond, mis läheb seda lokku seal lööma. Aga mida nad seal saavad tegelikult, see on noh... Ütleb niimoodi, et Isamaale vaatas ka sellisel juhul otsa, sellise pilguga, et võibolla tuleks siin olla riigimees ja eelistada teistsugust valitsust, mis noh, tervikuna oleks riigimehelikum ja teovõimelisem. Seal hulgas tõstaks siis Eesti riigi iseseisvat kaitsevõime drastiliselt. Drastilise tõstmise all räägime siin 2 või 3 kordistamisest. Mind ausalt öeldes väga hirmutavad jutud sellest, et võivad tulla erakorralised valimised. Mida me saame? 35%-line reiting reformierakonnal ja veel mitte päris maha käidud reiting Eesti 200-l. No siis tuleb sellele Eestile kriips tõmmata, kui need erakonnad moodustavad koalitsiooni. No jumal hoidku. No me räägime, et praegu on halb, aga me tegelikult ei tea veel, mis on halb. No nagu me reformierakond on olnud siin viimane aastat. Ja võivad veel sotse kampa võtta. Siis on kõik. No. No puht riigikaitselisest aspektist vaadatuna, kus juures sotsid ei pruugi ole kõige hullem, valik selles mõttes, et puht kaitsealal, noh, sealne, ütleme, sotsid ilmselt kõige tõenäolisem kaitseministri kandidaat, võibolla Sven Mikser, ei ole kaugel kõige halvem kandidaat, tõenäoliselt palju parem kandidaat kui Kalle Laane. Ja, ikka, ja. Aga noh, saame näha, et reformierakond, kui jätkab reformierakond jõupositsioonil valitsuses, siis on äärmiselt suur probleem, sest just reformierakond on olnud tõenäoliselt suurim pidur Eesti iseseisva kaitse võimekus arendamisel. Oli see just reformierakonna kaitseminister Jürgen Ligi, kes põhimõtteliselt, kelle idee oli tegelikult kaotada üldse ajateenistus ära, võibolla meil ei oleks täna ka ajateenistust. Õnneks see nii ei läinud. Aga kuna aeg suurub takka, siis jätan sulle viimase sõna selle teema kohta ja siis vahetame ja võtame tänase viimase. Teema. Tegelikult ma olen juba kõik öelnud. Lisada ei ole midagi. Ootame, kas lõpude lõpuks meedia, peavoolumeedia hakkab reageerima näiteks sellistele avaldustele nagu tegi härra Herem. Siis praegu on vaikus. Ja, kui ei hakka, siis meie probleem võib muutuda akuutseks nii kiiresti, et lõpuks lajutavad kõik käsi ja keegi pärast, noh, või arutavad kõik, kes siis Vancouveris ja kes Stockholmis, et kes siis mida valesti tegi. Aga meie tänane viimane teema ei ole vähem tõsine kui see kaitseteema. Ja nimelt on siis Tallinna halduskohus langetanud otsuse 56 inimest, kes kaebasid valitsuse kohtusse, valitsuse määrused nimelt, mis siis kehtestasid
koroona piirangud ja nüüd on peale mitmeid erinevaid kohtuotsuseid, kus tegelikult alati kõikidel puhkudel sai riik siis õiguse. Nüüd on leidunud üks julge kohtunik antud juhul, kes on annud õiguse kaebajatele ja mõistnud valitsuse määrused õigusvastasteks. Ja lisaks nagu sellest veel vähe oleks, on siis väga põhjalik otsuse nii-öelda põhjendus vist 99 lehekülge ja see on valustekst. See on valustekst. Ehk et noh, ilmselgelt asi sellega ei lõpe. Näiteks on praegu Varro Vooglaiu kaebus on veel menetluses. Tõde peaks sealt tulema millalgi umbes juunikuu lõpus. Oli mul võimalus helistada Varro Vooglaiul küsida nii-öelda mitteametliku kommentaari ja refereerida ma otseselt ei saa, aga Vooglaiu hinnangul siis on täiesti võimalik, et see pretsedent tegelikult mõjutab ka seda teist kohtu otsust ja isegi hindas võibolla Vooglaid seda natukene üllatavaks, et leidus halduskohtus tegelikult selline kohtunik, kes näitas selgroogu sellepärast, et see ei tundunud väga tõenäoline. Aga ilmselt kaevatakse seda, see jõuab ta ka riigi kohtusse, mida siin juba erinevad osapooled on siis tervitanud, noh, küllaltki ebasiiras toonis või ütleme, siis need jutud sellest, kuidas Tanel Kiige jutt sellest, kuidas on väga tore, et sai selle riigi kohtusse, siis jah, senimaani on väga tore, kuni juhul kui riigi kohus peaks andma õiguse ka seal, kui riigi kohus peaks andma õiguse kaebajatel, siis enam tore ei ole. See on loodame väga. Aga ma panin tähele, et peavoolumeedia Delfi näol üritab seda teemat kinni mätsida seda moodi, et ta naeru vääristab seda. Ja esimene uudis kaebus kandis vilja, kohus pidas valitsuse piiranguid palja purgandi suhtes õigusvastaseks. No minu esimene reaktsioon oli, ma hakkasin naerma, mis paljas purgand, eks ju, milleks nii teha? See on ju tõsine teema, see on väga huvitav ja võibolla, nagu kunagi ütles Gorbatšov, saatust kandev pretsedent Eesti jaoks. Absoluutselt, see on väga ja, tegelikult ja nüüd on mingis valitsuse piirangud palja purgandi suhtes, kas jut käib nagu mingisugust, ma ei tea, striptiisist või pornograafiast või kuidas riik seda reguleerib. Et see on nagu, paljud ju lähtuvad ju pealkirjadest viimasel ajal ja vaatavad seda pealkirja, mõtled, mingi kohus tegeleb palja purgandiga. Aga see ei ole ka juhus loomulikult. Ei, see on spetsiaalselt tehtud. See on spetsiaalselt tehtud selleks, et väga tähtsat poliitilist ja õiguslikku küsimust naeru vääristada ja marginaliseerida ja viia see hoopis teise sfääri, kus algab ja. See kollane meedia ja seltskonna kroonika. Täpselt nii. Ja põhjus selleks on ka väga lihtne, et just nimelt Delfi ja noh, ka EPL muidugi siis vasakpoolsed väljaanded on algusest kogu selle koronapandeemi alguses saadik siis kujutanud endast just kui valitsuse suhtekorraldusbüroo, nad ei ole lähtunud avalikust huvist. Selle asemel, et esitada valitsuskriitilis seisukohta või olla valitsuse suhtes kriitiline, on nad kujunenud valitsuse kisakooriks ja ergutuskooriks ja seda rolli täitnud. Ja nüüd, kus hakkab asi kiskuma sinna, et tegelikult võib siit tekida noh, ikkagi no täielik, noh, mingis mõttes selline skandaal, ütleme, et valitsuse sellised määrused, mis on siis aheldanud põhimõtteliselt suure osa inimestest koju kuudeks, pooleks aastaks, osad inimesed lihtsalt lõigati ühiskonnast välja, neilt võeti osad inimõigused ära, tegelikult täiesti pretsedenditu asi, mida ei ole kunagi enne tehtud. Et see võib nüüd saada hinnangu, et see oligi õigus vastane. Mis sellele järgneb, see on väga raske öelda. Keegi peaks vastutama. Kõigepealt valitsuspool. Kuidas? Mis sa arvad või mis sina paneksid, et ainult üks vastutus oleks loomulikult see, et teatud isikud alustades peaministrist astuvad tagasi. Lisaks ka ilmselt peaks see käima Tanel Kiige kohta, juhul kui nad veel on sellel hetkel ametis, mis ei ole eriti tõenäoline. Tanel Kiig mitme miljoni eest vaktsiine tema pärast hävis. Ei oska öelda. Ja on ta vastutus kannud, ei ole jah. Ei see nii mitte, jah? Mitte keegi ei vastuta mitte millegi eest meie selles valitsuses. See on lootusetu. Peamine küsimus siin ongi see tegelikult, et milline see vastutus olema peaks. Ja minu ütlen ka sulle, et ma ei oska öelda. Ma ei ole eriti optimistlik. Esiteks sellised protsessid, nad venivad väga pikaks. Kui me mäletame, mida tehti härra Kuusikuga, et ikka solgutati mitu aastat. Lõpuks ta sai oma õiguse kätte, aga inimese karjäär oli täiesti hävitatud, võibolla isegi perekonna elu, ma ei tea, aga igal juhul ikkagi mitte keegi selle eest ei vastutanud, isegi presidentendine ei ole vabandus palunud ametlikult.
kusagil sotsiaalvõrgustikus midagi mainis, no jah, hea küll, eks. No see ongi vaata põhiline asi, mis... Aga siin käib jutt enam mitte ühe inimese saatusest, vaid terve Eesti rahva saatuses, kes oli tõesti aetud korteritesse, igat moodi piiratud, igat moodi hirmutatud, süstitud, ei tea millega. No see ei ole kõik tegelikult. Statistika näitab, et enesetapude arv kasvas suurel hullal, ehk siis teatud hulk inimesi on läinud ka teise ilma tegelikult nende piirangute tõttu, aga suur hulk inimesi tegelikult, noh, nende kas säästud läksid või siis nende investeeringud läksid vastu tuult tegelikult. Ja see on see võibolla kõige tõsisem asi, see kui palju inimesi tegelikult kaotas oma ütleme, aastate pikkuse töö ja eneseteostuse nende piirangute tõttu, noh, seda võimatu siin tagantjärgi öelda. Paljud kaotasid tohutu hulga raha, kaotasid, ütleme, suure hulgama töötunde. Et noh, seda mõõta on keeruline ja peamine küsimus ongi nüüd see, et milline see vastutus... Ja terve majandus ju sai sellise põntsu. Ja, et pea küsimus ongi nüüd see, et milline see vastutus siis olema peaks. Et mina ei oskagi seda vastust öelda, selle üle peaks tekima diskussioon, aga selge on, et see ei saa lihtsalt minna nii sama, et Delfi keerab pealkirja naljaks ja sellega on kõik. Ehk siis kohus võtab vastu otsuse, jah, valitsus rikkus põhiseadust, valitsus läks riigikogust mööda, juhtis määrustega, mis hiljem osatusid õigusvastasteks. No ikka juhtub. Tegijal juhtub. No ei tohi juhtuda. Eestis kahjuks nendest, kes on võimule lähedal, nendest ei vastuta praktiliselt mitte keegi, mitte millegi eest. Palun, Martin Repinski jääb õigust ülegi, istub riigikogus ja võtab otsused vastu. Mailis Reps võtab otsused vastu, võtab seadusi vastu. Kommenteeris täna veel valitsuse poliitikolukorda raadios. Aga ütleme niimoodi, ma tahaksin veel kokkuvõttena öelda selle, et üks asja valitsuse vastutus, kui paraku see olukord üldse tervikuna sai võimalikuks ainult no, suurel määral ühel põhjusel. Ja põhjus oli see sama, mida me kritiseerisime eelmises teemas, kus me rääksime heidutusest. Põhjus oli see, et meie suurematel uudisväljaannetel puudus tegelikult koronapiirangute rakendamise ja valitsuse koronapoliitika ajal valitsuskriitiline hoiak. Selle asemel asuti vastu pidi tüümitama valitsuse otsuse vastu protesteerijaid ja meeleavaldeid nii edasi, kellele nüüd siis tegelikult kohus annab ametlikult õiguse. Ehk siis valitsus tegutses nagu, või meedia tegutses nagu valitsuse suhtekorraldus partner ja ei täitnud oma... Mitte nagu, vaid meedia ongi ja. Partner valitsuse. Et ei täitnud oma ülesanne, mis tähendab tegelikult, et suurel määral on järelikult meie ajakirjandus väljand, et või meie ajakirjandussektor selle olukorra ja tulemuse eest kaas vastutav juhul, kui riigikohus otsustab anda ka seal erinevatele kaebajatele õiguse ja tunnistada valitsuse otsuse põhiseadus vastaks. Kui nii läheb, siis see tähendab, et tegelikult on Eesti ajakirjandus teatud määral väikeses, pisikeses kriisis. Meie Eesti peavoolumeedia, see ei ole enam demokraatia ketikoer, see on valitsuse ketikoer. Ja seda koera lastakse vahete vahel lahti, nagu me nägime sellel meeleavaldusel Toompea lähistel. Aga no, nüüd on niimoodi, et olukord on läinud nii kaugele, et ka meedia, juhul kui riigikohtus tulevad lahendid, mis indavad valitsusotsused põhiseadusvastaseks ja nii edasi seadusega mitte kooskõlas olevateks, siis peab mingil määral kuidagi tehtuest vastutama ka ajakirjandusväljaanded, sellepärast, et nemad etsid oma töö tegemata ja see ütleme, muutis võimalikuks selle, et valitsus sai teostada sellist poliitikat, mille hiljem kohtud tunnistavad õigusvastaseks. Ja seda sellistes tingimustes ei saa öelda, et keegi neile ei öelnud. Jah, me saame aru, olukord oli erandlik ja mingis mõttes pretsedenditu ja see on natukene kergendav asjaolu. Kuid ei saa öelda, et keegi ei oleks seda valitsusel öelnud. Vastu pidi, inimesed kogunesid korduvalt toob peale meelt avaldama. Olid erinevad jõud seal hulgas vihatud, paljude poolt vihatud Varro Vooglaid, kes rääkis sellist juttu, mis praegu, kui sa loed neid Vooglaiu väljaütlemisi, lange vaatad sõna-sõnalt kokku kohtuotsuse põhjendusega. Ja. Ma ütlen kohe ühe repliigi vahel, et Varro Vooglaid ei ole paljude poolt, väga paljude poolt vihatud. No paljude poolt on austatud ilma kahtlaseta. Ja seda aga... küll. Lihtsalt peavoolumeedia jätab sellist muljet ja väga tahaks, et oleks vihatud, aga tegelikult no, ei ole. Et regulaarselt rahvas aitab näiteks Objektiivi ja praegu läks kampaania, et Objektiivile kogutakse inimestelt raha, et selleks, et jätkata seda ajakirjanduslikku tööd, mis jääb tegemata peavoolumeedia poolt. Ja inimesed reageerivad praegu, nagu ma olen näinud, väga aktiivselt. Et ei ole vihatud midagi.
aga mul on selline tunne, et 35 Reformierakonna protsenti, see pole mingi näite. No need 35% ilmselt ongi need, kes Vooglaiduga vihkavad, aga noh, nagu öeldakse, et väärt mees, kellel noh, ka vaenlased on, et kelle vaenlase ei ole, see ei ole elus ka midagi ära teinud. No see päris nii see loogika ja matemaatika nii tööta, siis, no, siis võib ju väita säärasel juhul, et 65% vihkavad Reformierakonda ja Kaja Kallast. No tegelikult ei vihka, aktiivselt vihkamist. Mida vähem ühiskonnas on vihkamist, seda parem ja ma ütlen kohe, et need kuulujutud sellest, et Eestis on mingisugune kohutav lõhe inimeste seas. Inimeste vahel, poliitikute vahel väga palju, aga see on kõik tugevasti liialdatud ja dramatiseeritud, tegelikult seda lõhet inimeste vahel ei ole. No sellisel positiivsel noodil siin Ivan täna lõpetab meie tõmbama ka täna saate kokku. Enne kui ütleme viimased sõnad ja jätame teiega hüvasti, soovitame teil vaadata Objektiivi lehele ja võimalusel kaaluda annetust, need annetused aitavad hoida Objektiivi väljaannet käigus, ühtlasi ka meie saadet teha, nii et kaaluge võimalust annetada, kellel võimalik. Meie täname, kohtume kõikide teiega nädala pärast ja seniks nägemist.